Norok Miyazaki Taisuk nei mung kana. A Taisuk ni dam kana kai belai wana masingsa. KG o se 2,75,000 belai wana masingsa. Kaisa news o kasi pheka bo. News o kasi pheka world most expensive mango Miyazaki showcase at Siliguri Mango Festival nei ajaga. Iko 9 tarik June ni simi 11 tarik June jora West Bengal ni Siliguri ni kaisa matigara jaga ni tongara ni shopping mall o Taisuk ni festival ni tongpro a Miyazaki Taisuk no bo khoraksa borok phonoka. Bini dam se 2,75,000 belai wana masingsa. A Taisuk poila Japan ni Miyazaki o tongmase tabuk Bharato sokpaika. Tabuk kok hingkai a Taisuk gamani karon hingkai bosak ni bagai belai kaham. O Taisuk o antioxidant kobang tongo tei beta carotene bai folic acid bo tongo. Jara mokol power thangjagrok ni bagai kaham. Cancer bo hambo chini bosak bokorni bagai bo belai kaham tei chini bosak ni bufam eba cholesterol nobo komiribo. Kaham to kaham no phiaba saimanja khorok busuk o Taisuk no paijai mano. Norok ni bisingo kebo do Taisuk no nukha angle nugyako phiaba tei kaisa kok sawano semamo Madhya Pradesh o borok khoroksa bini Taisuk no 6 mak 4 borok khorok dok no morogribo hinibo kok tongmo kasaka. Tei kwbang mano omo hai damni Taisuk tongo Bharato Romdi Kohitur hini Taisuk abo Kashmir manthogo. O Taisuk bo thaisa no 12,000 hairok dam. Tei kaisa Taisuk tongo Alfonso Taisuk. Obo kai Maharashtra Goa rogo manthogo. O Taisuk bo thaisa Miyazaki Taisuk 4,000 rok nango. Bo jaga kaikhe hammale jethani satung nango. Hingkai tei wati rok wat manthogo. Kaham ke wawo ei abo hai jaga no o Taisuk thaio hini sajago. O Taisuk no kaisa season no kaijago April bai August ajra ro kaikhe kaham. Hingkai bini color hingkai bwthai somsomo mung tongnai ni ko. Hingkai Taisuk thaisa no 350 gram rokao o Taisuk. Abo Japan ni Miyazaki o poila manmani tabo hingkai kwbangma Thailand rogo yang India taka India rogo sokpani ni jengkha tei China rogo to manthogo no. Poila hingkai tobo Japan ni Miyazaki o phaiman manthokmanta. Ka Miyazaki jaga ni mungui no o Taisuk ni mung bo wngkha.